Uitzending go direct. Excellent condition. Oh, daar gaan we weer met YouTube. Ja mensen, goeiedag, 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 goeiemorgen, goedenavond, goeiemiddag. Un alamala san de na lontu, odi, odi. Disi na a program A Konfo na wi sani tapu na sonde bakana, a sonde mamanten of a sonde neti, pe un alamala de. Tide na, san na dei tide eigenlijk, kon luku snel snel, bla, bla, bla. Oktober, 11 oktober 2020, mensen. Kom ik, bla, bla. Ja mensen, odi, odi, lespeki, grani nanga saka fasi mi e bari odi. Mi na Gino Fiant, odi, odi, ala sma na pe tapu YouTube, odi, odi, lespeki, lespeki, mi e bari odi na nen fu a nen fu a Tata, obia fu obia, gado fu gado. Konfo fu konfo, tyiman fu tyiman, kabra fu kabra, profe fu profe. Mensen, mi pikin fu pikin, mi pikin fu gron, mi pikin fu busi, mi pikin fu liba, mi pikin fu sabana e bari odi gi iniwan bigi sama san teki a ten anga den konfo fu unu san teki a ten fu tyari un kon tide fesi na program A Konfo na wi sani fu kon si èn kon arki den tori san mi o tyari. Mensen, tide wi o tyari a tori, a tori mama brada ben taki, dan un ben taki abra Kromanti, Ayaw nanga Opete. Dan san e psa, dan wi o taki abra en tide, mensen. Ma mi e bari ala sma na Sranan, den wan san de ini quarantaine, den wan san siki aba covid, anga ala grani nanga lespeki fasi, un kon betre èn un kon mindri un lobiwan, den wan san na covid, den wan san e siki tra sortu siki, un kon es'esi baka na un lobiwan. Èn den wan san ben abi friyari so den afgelopen dagen, un prodo, lespeki, grani nanga saka fasi, un nyan un dringi na fasi. Èn den wan san, kon un taki, tyari den lobiwan go na sabana, mi e kondoleri un alamala nanga verlies fu unu èn anga ala lespeki nanga saka fasi. Ala den sma na Sranan, mi e bari odi dape na Saramaka, Koroni, Nickerie, Para, Sipaliwini, Boven Brokopondo, ala den kondre dape san mi no kari, Dyumu, alamala dape mi e bari wan bigi odi dape, lespeki, grani nanga saka fasi. Èn mi e bari odi, odi, odi Veroniki dape na ini Frans Guyana, anga Celine, odi, odi, lespeki, mi o bel yu later so. Otu sma mi o bel tide, tamara mi o bel ala sma. Ma dan mi e bari un dape wan bigi odi te na Frankrijk, Frans Guyana, Sranan, anga den sma na Holland dape na ini Wageningen, Lelystad, Zwolle, Rotterdam, Amsterdam, België, un alamala dape na tan ini Engeland, anga tan ini Zweden. Mi e bari un dape wan bigi odi, bigi odi, bigi odi, grani, grani, dape na Zwolle, Johnny, Karen, Schaken, dape na ini Amsterdam, ala den nen, nen, Kruila, ala sma dape, Freko, Patrick, ala sma mi e bari odi, ala den nen san mi no bari, ala den sma, Alexander August, odi, odi, Gilly, odi, odi, Luc Babel, odi, ala sma mi e bari odi, wi e bari den konfo fu un alamala odi, wi abi wan bun dei tide, mensen, tide srefi fa mi taki wi o taki abra Kromanti, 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 hemi yo, hemi aki, afu duki, afu kata ma ken de hunku fa kana ka weti, yamana. Mensen, sonten sma e taki tongo, den e arki den tongo, den e taki na leki san mi taki so, mi srefi no sabi san mi taki so, mensen. Ma yere, na so a is. Mensen, mi e kiri mi srefi dyaso. No, sorry. Sorry, sorry, den tongo so. Mi e taki tongo, dan yu no sabi san den taki, taki, wakti, san mi e taki, na so, san, na so, san mi taki so, mensen. Mensen, wat te a kro ben te taki, taki tra fasi, mensen. So, so. Ma ala fa, mensen. San mi wani taigi unu, omdat san ede mi e taki so, mensen. Yu sabi, mensen, mi o taigi unu wan sani, hè. Konfo switi. Te yu si sma sidon, dan den e luku sari. Toch? Dan den luku sari, ma den du, den de a wan obia kampu. Dan den e sidon, dan den e sari luku sari. Dati taki, den no feni a yepi ete. A man problema e sanga den. Want te yu de wan obia kampu toch, mensen, mi o gi unu even snel snel. Na prisiri, na lafu. Winsi fa a wroko fasi. Lafu e lafu. Omdat san ede, konfo na moro, winsi san yu abi na yu tapu. Toch, winsi san yu de nanga yu. Na lafu, grap, te a wroko e bigin wroko na yu ernstig, ma te a wroko e pauze even. Na so lafu tori e gi. Konfo a no wan sani fu taki atibron anga ala so sani de. No, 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 na soso lafu, gezelligheid. Omdat san ede, yu leki libisma, èn luku, yu leki konfo, èn yu yorka toch. Efu yu de ini wan depresi, toch? A no bun, dati betekent sani e psa nanga yu. Yu abi mama probleem. Èn a mama probleem yu abi. Sonten, sonten, yu wawan no man losi en op. Ma un mus sabi taki wan sani. Yu probleem, a no wan sma probleem. Yu probleem, yu mus losi en op. A no trobi fa. Yu mus suku wan maniri fu losi en op. Yu no mus go sidon. Want a moro yu o sidon, a moro yu e broko yusrefi. Dan yu mus suku wan oplossing fu en, yu mus suku fu en. Son leisi yu e taki ya a tranga, ma no, noti no, mensen, noti no tranga. Na wi e meki a sani tranga, noti no e tranga. San na sani, yu no mus go sidon na en tapu. No. Yu mus suku fu lusu en, bosi en opo, meki a lusu. Yu no mus go du en negatief fasi. No, yu mus du en positief fasi. Want efu yu go meki en negatief fasi, te mi taki negatief, efu yu go doti anu, yu o kisi probleem. Èn yu mus suku wan maniri fu du en. Dati na a belangrijk sani, mensen. Dati na a sani, a belangrijk sani na fu du en. Dati na ala sani. Èn dan sani tu, de tu. Yu leki libisma toch, yu mus bribi ini yusrefi. Dati na a heri sani. Yu mus si yusrefi leki wan, a no leki wan gado, yu na wan gado fu yu eigi srefi. Verstaan? Yu na yu eigi gado. Yu e bepaal san yu e du. Yu e broko, yu e meki. A no mama p'pa e meki. No, yu leki libisama, leki pikin san e kon, yu e meki, yu e broko. Dati wani taki ala sani san yu wani, yu e du. Winsi mama taki, ei, yu no mus du dati. Ma ini yu sabi taki, toch mi o go du en, yongu. Mi wani du en, mi wani du en. Ma yu mama, yu p'pa no du en. Ma yu e taki, mi wani du en. Dati e taki, yu e du san yu wani, dati ben taki yu na yu eigi gado. Yu mama no man stop yu, p'pa no man stop yu. Èn dape a sani e go tapu a grontapu disi taki, luku a grontapu disi switi gevaarlijk. Ma na wi libisama san manipuleer, wan lo sma de gemanipuleerd èn sidon ini a manipulatie te nanga dei tide ete. Èn den no man mopo uit en, omdat zij a manipulatie no mopo uit den vanuit huis tu taki luku, san ben pasa bifo èn fa a de now, a no de a sani. Omdat zij de, ini a bifo den ben taigi yu p'pa nanga yu mama taki yu no man du disi, yu no man du dati. Of yu na so, yu wiri disi, yu ede disi, yu lepi disi, ala so sani. A wiri san den abi, yu mus abi, a skin san den abi, yu mus abi, want dati na moro bun. San yu abi no bun srefsrefi. A fasi fa yu e nyan, yu no mus nyan so, yu mus dringi so, dati na manipulatie, a bigi manipulatie san sa tapu a grontapu. Èn a sa nanga ala ras, a no sa wan nanga blaka nenge. No, a sa nanga ala ras. Yu ferstan? Èn daarom brada nanga sisa, un mus sabi wan sani taki, yu mus luku san yu wani, yu mus luku ini san yu e bribi. Tide mi kan taigi, bribi tapu na konfo, bribi tapu na nana tata. Ma yu mus go sidon teki tu taki luku san na nana tata, suma na nana tata, suma na mi, san e tyari mi, san e waka nanga mi dei nanga neti. Te yu kon sabi dati, èn kon onder, èn sabi fa ala sani seti, want yu mus go onderzoek a grontapu, yu mus go luku fa a grontapu de, yu mus go luku fa libisama de. Te a grontapu mi e bedoel a libisama. Luku fa den libisama de. Wan sortu sortu e luku taki, yu tide mi wani so, mi wani so so. Ei, mi wani a oso dape, mi wani a wagi disi, mi wani. Ma yu mus luku wan sani tu. Fa a kon dati a sma disi abi so wan sani? Fa a kon dati a sma disi abi so wan konfo? Fa a kon dati a sma disi abi wan bakru? Ferstan? Fa a sma du? No go si taki, ei, a sma wan bakru, a sma abi wan oso, a sma abi omeni konfo, mi wani a konfo fu a sma. No, yu no mus luku a sani dati. San yu mus luku, yu, leki libisama. Yu, san yu abi, san na tata gi yu, èn ini san yu e bribi. Efu yu no e bribi tapu yusrefi, a wan problem. A wan mama problem yu abi dape. Èn daarom brada nanga sisa, a bigi sani san yu mus abi leki wan libisama, yu mus bribi tapu yusrefi. Solanga yu e bribi tapu yusrefi, problema no de. Yu mus arki ala sei. Yu mus arki yu mma, yu mus arki yu p'pa, yu mus arki yu brada, yu mus arki wan tra sma, yu mus arki libisma. Èn teki libisma sani, èn tyari yu sani kon na wan, èn luku fa a de. Èn altijd yu mus sabi, yu mus luku positief nanga negatief. Altijd. Winsi san yu e du, yu san nyan, yu o go nyan, ei, a nyan disi bun fu san mi mus nyan, a dringi disi bun san mi mus nyan, a furu disi bun san mi mus nyan. Èn sanede mi e du dati? Dan wan brada nanga sisa, mi taigi wan sani, a libi grontapu, a grontapu switi gevaarlijk. Mama gevaarlijk. Ma den libisma, pardon. Brada nanga sisa, probleem. So, mama probleem. Mama probleem. Disi e kon taki disi, disi. Na leki a tori san mi o taki dadelijk abra a yaw nanga koman nanga opete. Ma brada nanga sisa, mi o go even san wan brada seni kon even aksi. A aksi mi, san na wan negese fodu, èn fa yu e go om nanga en. Brada nanga sisa, mi o taigi wan sani. Yu si mi sidon dya, leki Titi, na nen fu tata anga den gaan, anga den kon sa de na en baka. Libisma e kon e gi konfo nen, ala sortu nen, ala sortu sani, ba, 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 ba. Negese, sortu fodu disi, fodu dati, ala sortu fodu, ala sortu aisa. Mensen, fodu na fodu. Èn wan fodu, toch, arki bun. Wan, mi o go even, mi no go dipi even, yara, want un taki abra opete. Wan fodu na wan fodu, solanga a no wan kiri fodu. Èn wan fodu, yu no abi fu du en noti, yu no abi fu du en noti, noti, noti. Noti, noti, a fu seti en, a o kon taigi yu kande san a wani of san so, yu wasi en so, so, so. Ma dati na en, efu a no e bari yu koko kba, libi en. Verstaan? Libi en rustig. Want a no ala sama fodu e bari a den koko. No, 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 no. Negese kon, negese fodu, mi no sabi san na en. Mi sabi fodu, a kaba. Mi sabi fodu nanga kiri fodu. Aisa fodu. Dati wan mi sabi, mi no sabi noti. Leki fa mi taigi taki, efu a fodu, a enigste fasi te yu kon tapu kiri fodu, na wan famiri sani, dan a famiri abi fu du san den musu du nanga en. Ma den tra fodu san e bari kon tapu libisma, yu no abi fu du noti gi den. Noti, noti. Noti, noti. A fu yu wasi en so te so te a wasi, a wasi. A moro furu te yu wasi ala kondre, wasi watra. A so yu e wasi en tu. Èn yu mu abi fu teri en altijd. Yu verstaan? Dan so te so te, trowe doti, trowe sani tapu a dyari fu yu, trowe dringi tapu a dyari. Orgeade, switi sopi, redi nanga weti, balasi watra, sukru watra. Gi doti prani, krin mi presi, dati wan. A tra, a brada aksi a tra tori abra, sanede te kabra kon, kabra no e taki, a no tru. Brada, ala kabra san bari tapu libisma, efu na wan trutru kabra, dan a o taki, want te wan kabra e doro, a kabra altijd o taki, want a kabra e tyari wan boskopu kon. Ma te wan tyari wan sani bari kon, dan taki en na wan kabra, e lei. Dan a no e taki, a e lei. A no wan kabra. A e lei. Bika seni en gwe. Taigi en taki a no wan kabra. Taigi en meki a go a yu tapu. Taigi en fu a kon plei sani dyaso, meki a hari pe a mu opo. Dati wan. Un ferstan san mi taki, brada nanga sisa? Ala kabra e taki. No wan kabra no de san no e doro san no taki. A musu taki. Te a no wani taki, seni en gwe. Taigi en taki gwe. Bika di yu waka kon, yu waka kon, di yu mu opo a sabana kon, yu mu opo a sabana kon fu gi wan boskopu. Ma di yu waka kon dya, yu e tapu yu mofo. Gwe! Yu no tan. A no bow, un no de a bow skoro. Ya toch, yu no bow. Dan yu gwe toch. A so a de. A so a e waka. Mensen, wi o taki abra opete nanga yaw. Yaw Kromanti. Yaw komopo a sani, a sama ni kondee. Yu ferstan? Mensen, wan opete. Oh, na wan Kromanti. Mi no taki Kromanti tide. Mi no taki Kromanti. No, mi no taki Kromanti. Kande. Mi no sabi. Te a Kromanti doro, a Kromanti o taki kande wan pikin sani, even dan mi o fertali unu. Kande, kande. Na dan te a doro, te a srapu. Te a kraka. Ya mensen, wan opete Kromanti toch. Na wan Kromanti san te yu o si en, efu a e bari, efu a dyodyo. Toch, efu a dyodyo. Te mi e taki dyodyo, te a hanka na yu. Te a mu opo pen, pe a mu opo pen kon, pe en posu, te a kai yu, toch. Te yu o si en, a opete moo furu, a no moo furu, altijd yu e si en leki wan fowru. Yu e si en na wan fowru, leki wan fowru. Na a opete, en na a basi fu Hamba Uku. Fu ala den Enkina, fu ala den fowru. en na a basi. Wan opete. Verstaan? Èn yu o si en sonten, sonten yu o si en mopo, kande te yu don sribi yu o si en mopo, a e mopo a loktu sei kon na yu tapu. Shh. Dan te yu si en sonten yu kan skreki. Sonten, sonten yu kan si ini wan boskopu, a waka kon tapu a dyari fu yu, si en, a snapu, wan gaan fowru. A no den pikinpikin sani san yu e si na frei dape na loktu, yere. Wan gaan wan, kande 1 meter hoog, kande 1 meter hoog. So den, san a man dati de. Te yu e si a man. Toch? Dan a o kon, dan a o sori yu gewoon. A no taki noti. A o sori yu ensrefi gewoon. Sonten, sonten, efu a abi isri, dan sonten, sonten, dan a o waka kon, kande a o sori leki wan man. Yu verstaan? Èn moro furu, te yu e bari tapu libisama, den wan san hanka tapu libisama. Moro furu te yu yongu, furu yongu yongu, te yu kon bigi, ala so sani, dan yu e frei. Dan gewoon so yu e opo frei. Yu e opo frei, yu e go a presi, yu e si, a e tyari go ala presi, ala presi pe yu wani tyari, e tyari go. Sonten a e tyari go te Afrika. Verstaan? Ala sei. Wan opete Kromanti na a wan dede sama, a wan yorka. Un verstaan? Kromanti a yorka. Sonten, sonten, a trefu fu wan, ya, a trefu fu na a Kromanti, toch? Wan fu den, kon mi taki so. Na kaw meti. Sonten, sonten, te yu si a kaw e lon na en baka, fu ya wan, dan yu e frei. A no taki son leisi dan yu e frei go a loktu. Of son leisi lon go a hei. Moro furu yu e lon go a hei. Yu e lon go ini wan oso, yu e lon go ini wan bon. Yu e lon go tapu wan skowtu. Toch? Dati na Kromanti. Dati na opete. Oké? Opete, toch? A lobi furu weti. A lobi en weti. Weti fafa. A lobi en. Maar un sabi wan sani. Te wan opete e dansi, a e dansi. Te a e waka kon, kon mi na kon poti en so. Te a e waka kon, toch? A bari kon. Hia, a bari kon. Dan a e dyompo. Opete e dyompo. Papa, a e dyompo go a loktu. Kande a dyompo 1 meter hoog, a e dyompo. A so a e dyompo. A so, te a e kon, a so a e dyompo, a e dansi, a e dyompo nomo. So te a stan tapu wan futu. Ma dan na so na dansi fu en wan, noti moro. A e dyompo. Dan a stan tapu wan futu. Dan a hori en futu so. Yu verstaan? Te a e kon, a e meki, a e bari, hun haba. A e bari bun tranga. Bun tranga a e bari. Yu sabi toch? Dan wan ten, te so te yu si sama. Te den man e sreka opete toch. Dan te den man e sreka, dan den man abi wan, sonten, sonten. Dan den man abi gon. Dan den man e sutu gon, san den man e sutu gon. Ma yu luku te yu sutu gon, dan man e faya, dan sonten a wan feti. Bika san ede, na suku, te yu sutu gon, te den sutu gon na, a e denki dati yu o kiri en. Bika loktu e frei. Dan kande te a e kon, dan a e kon, hum, a e kon bun ogri. Yu sabi toch, dan a e kon buf, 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 buf. Yu verstaan? Dati na opete. Èn un sabi tu, te den man e sreka a man dati kon toch, dan den waka ini tapu a dan, tapu a presi. Dan den luku so, den du so. Dan den taigi taki, luku, luku, a se, luku, yu leki a se, taigi taki luku a loktu. Den du so. Den luku go a loktu. Ma no wan tiki yere, no. Sonten, sonten wan gon. Den luku go a loktu. Na te den wani meki a bari kon toch. Te den wani meki den teki en suku, te den wani, a no man boko, den teki den suku kon. Puu! Dan a bari kon. Hua! Doro! Èn moro furu te den man e prei gi na ini a faya so. A helemaal weti. Den e prei gi a opete. Dan a opete e dansi. Moro furu a e dyompo. A no soso neti. A no soso ini a deiten. Neti a e bari kon tu. Sma e prakseri taki no. Èn sonten, sonten na opete. Hei, sonten. Hei, hei, hei. Sonten, sonten. Te a opete waka kon. Te a opete sreka na a fasi, a wan obia. Dan a abi wan weti preti, a abi wan owru na en anu. Dan a weti owru, a weti preti fu a sreka na a kaba, na a fasi fu en. Dan a owru fu en de. A opete waka anga owru. Ai, wati bun, a opete waka anga owru. Anga wan weti preti, a sa e sreka wanki, a sa e sreka kon. Te wan prei de. Toch? Dan a famiri prei de, efu wan sani de, den dansi gi en toch. Dan yu dansi kon, dan yu dansi kon anga weti preti fu en kon. No? E hori a weti preti. Dan yu du so. Dan a preti no e fatu, dan yu dansi kon. Pap, pap! Dan yu dansi. Te a poti taawan sama ede, tyopo en nyan ugu. A sma dati e bari kon. Sonten, sonten sama no sabi taki a opete kromanti. Den taki opete kromanti a so de, a dansi e dansi a so, faya so. No. Ya ala ten. Ma sama meki a so denki taki a sa de. No. Na opete, a kosi fu en san mi ben taki a bifo. Soso weti, syatu bruku, sani. Sonten, sonten kan si wan kaki krosi tu. Helemaal furu kaki e weri kon tu. Sonten, sonten. Dan mi so sabi tu wan opete. Sonten, sonten, yu no abi fu du noti gi en. Èn sonten, sonten, te yu wasi so, un mus sabi sonten, sonten, a kan wasi anga faya watra sonten, sonten. Sonten, sonten, nanga alen watra. Ma sonten, sonten, a no lobi watra so furu. No. Daarom sonten, sonten, yu no e wasi, no e du noti gi en, a de fu en, te a de, a de fu en. Te a opete de, a opete kromanti tu. Son leisi yu no abi fu du noti gi en, a no abi noti fanowdu. Noti, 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 noti. Èn te yu taki, taki kromanti. Dan te yu si yu go a wan presi, si wan sama, wan man prei opete. Dan yu si a dyompo. A sma e dyompo, bup, bup. Te a baka dyompo, hio! Dan yu dyompo go, hio! Dan yu saka kon baka, dan yu dyompo baka, hio! Dan a hori yu anu so. Te a bari so, dan a kaba. Te a bari, a kaba. Èn den dansi taki fa yu e si den tra kromanti, a puku e kon e dansi so, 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 bab, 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 bab. No, a opete bari. Hio! Dan a saka. Dan a de fu en ken. Yu ferstan? Èn a man dati, toch? Sonten, sonten, a e weri wan isri na en neki. A e weri wan isri na en neki. A no en anu, a e weri en gewoon na en neki. Dan a de fu en. Iniwan sama, un mus sabi taki, brada nanga sisa, te wi e frei, wi e go a presi, na opete. Te un tapu frei, sonten so tu si un skowru, un skowru broko, un no man frei, te wi e frei, opo frei, dan wi e fadon pap. Of un no man frei hei. Dati taki, wan sani no bun ini yu, ini a goro. A no taki wan sani no de bun nanga kromanti, nanga opete. No, wan fuka de nanga yu. Den e kon fu en nanga yu. Sonten, sonten, na wan sani san yu e du, san yu no musu du. Dan a o sori so wan fasi. Dan sonten, sonten yu e tapu frei. Bro! Yu ben frei bifo, so wan plotseling yu tapu frei so, yu tapu frei, yu tapu go a presi. Dan yu aksi yusrefi, ei, san pasa, san pasa nanga mi? Mi no e frei moro, mi no e si sani. Mi no e go a pranasi moro, want a sonten, sonten e tyari go a pranasi tu. E tyari go a pranasi, e tyari go na yu presi. Dan un sabi, un luku, mi o taigi wan taki, te wi e sreka opete. Toch? Mi e taki pisipisi, pisipisi sani, ma san mi e taigi un taki, a pisi san mi e tyari kon na fesi so net, taki, te yu no e frei moro, dan yu mus go luku san e psa nanga yu. Toch? Of yu e frei lagi. Of yu e frei, fiu, yu e saka go so, fiu, go a doti baka. Dan yu sabi wan, yu mus go a waka. Yu mus go a waka, yu mus go suku san e psa nanga yu. Want efu yu no go a waka luku san e psa, dati betekent yu no trobi san e psa nanga a opete. Yu no wani arki san a opete wani e sori now. Èn yu o fende, trutru, yu o fende san e psa nanga yu. Yu o sabi. Yu ferstan? Yu o sabi trutru san e psa. Yu kan aksi, yu o fende a sabi. Na leki fa yu tyari go sori sani, a leki san a opete disi o sori san e psa nanga yu. Ma wi libisma, un lesi denki, èn wi e frede fu aksi sani. Wi e frede taki nanga unsrefi. No, taki nanga unsrefi. Furufuru. Wi e frede si sani. Te un si sani, dan wi e frede go du. Bika sonten, sonten, na opete na, nanga den trawan san de na goro. A e taigi taki, kon piki son wiri, kon piki son wiri go wasi. Of sonten, sonten, yu e nyan wan sani san yu no musu nyan. Sonten, sonten, yu e dringi san yu no musu dringi. Na ala den sani dati de. Want un no prakseri taki na wan wasi yu abi fu go wasi of san so. Moro furu na wan sani san yu e du. Sonten, sonten na libisama, a fasi fa yu e go anga libisama tu. Un ferstan? Èn dati na wan sani san wi son leisi fergiti, wi e fergiti. Taki wakti, a no ala leisi na so a de, a no ala leisi a de. Sonten, sonten na wan lawlaw sani. Wan lawlaw sani. Un ferstan? Wan lawlaw sani dan. Un wani si en, sonten wi e teki en leki wan bigi sani. No, no, no. A wan lawlaw sani. Dan wan brada nanga sisa, a opete nanga yaw, a wan, na tu difrenti komanti dape. Dan mi o abra snel go tapu a yaw. A yaw, a wan busi kromanti. Yu no e si wan lo sma e yaw e bari den tapu. No. Yaw no e bari tapu ala sma yere. No, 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 no. Wan yaw na wan busi kromanti, den e kari en wan busi gado. Yu ferstan? A wan busi gado. A man dati, en posu na wan bon. Toch, wan kanka, sonten a wan kanka tribon. Dan a man skin dati, a bon toch, a heri skin fu en de nanga so wiri. Soso wiri a man dati. Èn altijd a bon dati, watra de na en. A yesi a e sweti. Dan sonten, sonten te wan sma, te wan yaw bari tapu wan libisama, a e lon go a busi. Dan te a e go a busi, dan a e kon nanga, son leisi moro furu sonten a e kon nanga banana blad. Ma sonten, sonten a e kon nanga wiri, a no nanga maka yere. Te yu si son na e go, a e kon nanga maka mopo a busi, no. A e kon nanga wiri. Dan a e dombre den heri skin. A sa e waka. Daarom te wan libisama, wan yaw bari na en tapu toch. A yaw bari na en tapu. Dan yu e si sonten, sonten, ye, arki bun. Sonten, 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 sonten sama trowe watra na en tapu. Ma dati den e si toch. Te yu trowe watra fu en, a moro a e kisi krakti. Want wan yaw komanti, no e dringi sopi, no e smoko, no. A soso watra a e dringi. Èn a yaw komanti, te a e kon taki, na leki wan granman, wan gransama, wan owru, a owru, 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 wan gransama. Bika a bon san a e hanka, a owru, owru bon. Èn a man dati, no e luku go a loktu. A man dati, na mindri tan ini a mindri busi pe yu no man si go a loktu bika a busi tapu helemaal.